سورہ البقرہ آیت نمبر 223 میں اللہ فرماتا ہے، تمہاری عورتیں تمہاری کھیتی ہیں، آؤ اور جس طرح بھی چاہو اپنی مرضی سے ان پر کھیتی کرو اور اپنے لیے نیک عمل آگے بھیجو۔ Viewers, Bollywood or director ókkole aijkal film no fadde Musolmanor uldha goríyore, Islamor uldha daháiyore, amodoni goríbolla ekkán nuwa system toiyar goijjé de, íba óilde íba iya. AI ottú de viewers, onora becbák maincé buijjó buli acá gorí. Ei ayat íba óilde Sura Al-Bakara, kitabor nombor 2 lombor, ayator nombor 223 lomboror hotá hoiyé de iya. Film íbar mazé ze uggwá moloi character adai goijjé, moloir role adai goijjé, íbar nam óilde Abhimanyu. Íbaye ze ayattu daháiye film or mazé, ei ayat íbar muúntu ar uggwá ayat asé. Íba fúni saá foribó. Íba fúna sára kintu ei ayat íba zodi maincóre hoódde óile bout maincóttu gollotor dikká mikká laibó. Ayat hoiyé de thík, mogor ayatottú kissú hotá luwai félaiye, kissú hotá rakí diye, ayatoré uldha rastar mazé use goijjé de iya. Viewers, Bollywood or director ókkole aijkal film no fadde Musolmanor uldha goríyore, Islamor uldha daháiyore, amodoni goríbolla ekkán nuwa system toiyar goijjé de, íba óilde íba iya. البقرہ آیت نمبر 223 میں اللہ فرماتا ہے، تمہاری عورتیں تمہاری کھیتی ہیں، آؤ اور جس طرح بھی چاہو اپنی مرضی سے ان پر کھیتی کرو اور اپنے لیے نیک عمل آگے بھیجو۔ Propaganda ola film nelai nelai. Íbaye buzáito saádde, tuáñrar bouwain tuáñrar kéti. Aiyó, zeén gorí mone hoó eén goríyore itarar uore kéti goró. Nizolla bóliyore nek amol ziyán asé yíanoré muúmikká di feçó. Abhimanyu, íbaye buzáito saádde ki, tuáñrar bouwain tuáñrar kéti, zeén mone hoó eén goríyore itarar fáñti tuáñrar zindigi haçait faribá. Zeén mone hoó eén goríyore itarar fáñti tuáñra táit faribá. Ei ayat óilde 223 or, mogor íbar age uggwá ayat asé, íba óilde 222. Íba tuáñra buzít faillé kintu íba buzí faribá de. Bólke soóiya, ei ayat íbar lói milaibólla bóli, yían lóiyore milai fán ekkán scene daháiye de. Ei scene or mazé ze actor uggwáye character adai gorér, íbar nam óilde Anu Kapoor. Íbaye hoilla character adai gorér soóiya. Ayat lóiyore milaibólla saádde iya. آئیے۔ آج ہماری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تھوڑی۔ ہماری تو دو دن پہلے ختم ہو چکی ہے۔ But yián ekkán boro propaganda. Háire añára ei ayat íbaré buzíbolla bóli 222 lombor ayat nomborot zai, Sura Al-Bakara. Ei ayat íbar mazé tuñí Allah Subhanahu wa Taalaye hoódde, maiyafuain ze sular mazé hésor hálotor mazé táke, yáni gusólor hálotor mazé táke, é sular mazé tuáñra maiyafuaindór hañsé nazaiyó. Mogor tuñí zodi medical science motafek soódde óile, study goródde óile, yíanor mazé yó hoódde tuñí zettót maiyafua gusólor cómor mazé zodi tuñí yágguar hañsé zoódde óile tuáñttú nonon dhoilla biyaram óit fare, kiyá yágguattú ze kúnnin neeler, ze lougín neeler, íin beggín infection óit fare. Íinottú nonon dhoilla fuk ókkol tuáñr gaar mazé, jisímor mazé faranor fore tuáñre boóut dhoilla lussán ókkol gorít fare. Bólke é cómor mazé tuñí ze sular mazé maiyafua íbar dháke zaiba, é sular mazé maiyafua íbaye duk foijjonto faibo. Tuáñttú biyaram óit fare. Toi étolla hoitó saidde 223 lombor ze uggwá ayat asé, íbaré buzíto mone hoódde óile ehón ze uggwá ayat toi 222 lombor, íbaré buzá foribó. Mogor moloiye film íbar character or mazé yián no hoóde, ayat íbar mazé arekkán hotá kintu Allah Subhanahu wa Taalaye add goijjé de ki, Allaré dhoraiyó. Allaré dhoraiyó mani yián icára hoilla hoitó saiyé de. Allah hoitó saiyé de ki, maiyafuain tuáñrar kéti hoiyí mani tuáñra zeén mone hoó eén misuse nogoijjó. Allaré dhoraiyó. Ín hoitó saiyé de yá. Mogor director or rule motafek, director or icára motafek film íbar mazé Abhimanyu moloi kuwalaiyé de íbaye hotá yiánoré no hoó. Mogor zani loiyó eddin no eddin tuáñr ruúrttu, íbar ruúr muúntu fora foribó. Soóiya keéngoríyoré musolman ókkolóre, Islam ókkolóre bonnai goríyoré thiañ amodoni goríbolla sar. Mogor ayot eddók hoiyé de fúl no hoó. Yían kintu film or character or mazé yían ná dahá. Ei film ottú arekkán trailer soó. عورت اگر حمل کی حالت میں بھی ہو اور شوہر اسے اپنے پاس بلائے تو عورت کو نہ کہنے کی اجازت نہیں ہے۔ Ei trailer yíanor mazé hoitó saádde ki, maiyafuain zodi hámilor abostár mazé ódde óile, é sular mazé foijjonto zodi zamaiye zodi bouwóre dhaha de óile, hámaha zaa foribó. Ossé zodi maiyafua zodi hámilor hálotot ódde óile, toó maiyafua íbattú kintu no hoibar ijazot nái. Ei hálot yían loiyóre onora ki buzór? Ei hálot yían loiyóre yían buzá zadde morotfuaindóre niróc banadde maiyafuaindór muúntu yá. Yáni morotfuain hoóde ín hoilla jahil, ítara zeilla mone hoó éilla gorá foribó maiyafuaindóttu. Morotfuaindóre hóraf gorí daháiye de yá. Ziyán zodi sóiyi hotá añára hoitó saidde óile, Kuranor mazé ayat asé. Islamor mazé honó zobordosti nái, bolazuri nái. Ammotta ibáye ki hoiló, morotfuainde zodi dahadde óile hámaha zaa foribó. Yáni bolazurir hotá golai dilo de yá. Toóiya keén goríyoré bodnam goríbolla sar musolman ókkolóre, Islamoré. Noóile musúlman ókkolór hálot zodi onorá dekó dé óile fottí decór mazé añárár musúlman ókkolé maiyafuaindóre zeilla rispekt gorí, zeilla hók di, íin honó duniyair mazé honó maincé nodé. Yar age maiyafuain ókkolóre ticcú yus goré fán yus goittó dé oinno oinno zati ókkolé. Mogor Islam oónor fore, Muhámmod sallallahu alaihi wasallam las pegambor oónor fore, maiyafuaindór ziyán ekkán hók asé, yíanoré payoriti diyé. Arekkán só bidiyo kilip. औरत सिर्फ और सिर्फ अपने शौहर की फरमाबरदारी के लिए पैदा की गई है। Viewers, kilip yíanor mazé hoitó saádde ki, maiyafuain ziín asé íin beggúnoré banaiyóre de morotfuaindór késmot goríbolla bóliyoré. Arekkán ki nizec lofzó yus goijjé sóiya. Maiyafuain zodi késmot nogoré dé óile morotfuaindór, maiyafuaindóre zeén mone hoó eén zulúm gorít faribó. Éilla kilip foijjonto bidiyur mazé refarens daháiye. Arekkán hotá ki hoiyé íin hoilé, maiyafuaindóre de morotfuaindór késmot goríbolla bóli, formabordari goríbolla bóli biyaiyé dé. Arekkán ki uldha hotá hoiyé sóiya. Allar muúntu, Allar nozdik beggúnottú aré niyamot ola jinis bóle morotfuain. क्योंकि खुदा रब्बुल इज्जत की तरफ से इस दुनिया का सबसे बड़ा तोहफा मर्द है। Ki hótara lofzó yus goijjé só, báiyain ókkol. Musúlmanoré, musúlmanor fuaindóre niróc tóraibólla bóli. Mani tuñí buzí faijjó né, bidiyo kilip ki yíanor mazé yían foijjonto daháiye dé maiyafuaré morotfuaye zulúm goré, maiyafuaye eén gorí morotfuaré foót dóredde, morotfuattú maf magedde, morotfuaye kintu maf noder maiyafuaré. Yían mani yían buzáito saiyé dé, musúlmanor morotfuain ókkolé maiyafuaindóre hondilla zulúm goré dé yían. Viewers, onorá dekón né, aijkal ziín Bollywood movie asé, íine musúlmanor sombonde, Islamor sombonde hondilla gollot information ókkol share gorér, hondilla gollot dahár. Viewers, arekkán kilip sóiya. Ei kilip yíanor mazé Anu Kafure hoódde maiyafuaré, yáni nizor bouwóre hoódde, maiyafuain hoóde íin honóddin zamair kílaf zai nofaré. Ossé zodi maiyafuaye zodi morotfuar kílaf zadde óile, uldha zadde óile, íbaye mani kufúr gorédde yá. Tóile kufúror sáza óilde ki? Moot. खुदा के खिलाफ जाना कुफ्र है। कुफ्र की सजा है। Maiyafuain zodi añárár kílaf zadde óile, tóile añára maiyafuaindóre moot di, mari félai íin hoitó saádde yá. Maiyafuaindór yíanor sáza óilde ki moot íin hoitó saádde yá. Arekkán kilip sóiya, zeré Abhimanyu moloir kerektar loiyé dé yíanor mazé ki hoór. Ei kilip yíanor mazé hoitó saádde ki, maiyafuain ziín asé íin seluar hamisor ze ekkán bútore daga asé, yáni keñl baníbar ekkán rosí asé, yíanor díkka wá foribó íin hoitó saádde yá. Ei rosí yían zetún foijjonto ei seluar hamis feén íbar bútore táke, étun fán bála táke. Yíaiyó maiyafuain ziín asé íin seluar hamisor ze ekkán rosí asé, yíanor díkka íin hoódde yá, zetún fán bútore táibo, étun fán beéthar óibo. औरतें शलवार के नाड़े की तरह होने चाहिए, जब तक अंदर रहेंगी, बेहतर रहेंगी। Zedúkkun hotá hoiyé, beggín óilde Islamor kílaf, beggín morotfuaindór golti daháiye dé, morotfuaindór uldha hoiyé dé. Mogor añára morotfuainde kintu maiyafuaindóre éilla nogoríya. Beggín musúlmanor uldha hotá hoiyé dé. Mani filing íbar mazé hoitó saiyé dé ki, añára maiyafuaindóre tuttóle hók nodi, tuttóle rait nodi, maiyafuaindóre zulúm gorát táki, maiyafuaindóre niróc nozore sai, maiyafuaindóre gulam boli buzí. Viewers, mogor histori sailé yían noó. Islamor age, tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor age zedúkkun koum ókkol accíl, beggúne maiyafuaindóre zulúm goittó dé, maiyafuaindóre zena goittó dé, maiyafuaindóre niróc nozore saitó dé, bólke maiyafuaindóre bazarot tulíyore hosara jinis bese fán besitó dé. Maiyafuaindóre yus goríyore ticcú félai dé fánor duror mazé uñór dhekka mari félai dito, duror mazé sit gorí félai dito. Mogor ze súlor mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aiccó, maiyafuaindór ze ekkán hók asé, yíanoré beggúnor age tuilló. Bólke maiyafuaindór hókore, morotfuaindór hókore ikuwel goijjó. Maiyafuaindór rait maiyafuaindóre diyé, morotfuaindór rait morotfuaindóre diyé. Yar age yó eilla musúlmanor uldha ola filing onorá deikkó, zeén niki The Kerala Story, The Kashmir File. Viewers, ei filingor mazé ze hodin ektar ókkole ham goijjé, ére bútore óilde foóila cúruttu Anu Kapur, tarfor óilde Ashwin Kalsekar, tarfor Manoj Joshi, tarfor óilde Abhimanyu. Aró oinno oinno ektar asé, mogor filingor mazé becbák rul diyé dé itaráre. Íben filing íbar nam raikké dé Hamare 12, yáni añárar 12. Añárar 12 mani yián hotá buzáito saiyé dé honikká buzí nofarér. Mogor boóut zone hoitó saádde ki, Allar nobiye zettót 11uwá 12uwá biyá cádi goijjé hoór, honó yíanoré théc mariyóre filingor thaitolor nam diyé né yían beggúne báber. Becá beci cúkuriya viewers ókkol, añáre e bídiyo ze banaitó hoiyé íballa bóli. Kiyá aññí bídiyo ibá, e filing ibá rilis ódde hoói foijjonto nofari. Uggúa bái zar nam óilde Riyazul Alom, íbaye añáre WhatsApp or mazé nok goríyore hoódde, Jamal bái, tuñí ekkán hotá loiyóre maincóre húciyar goró, Islamor uldha, Musolmanor uldha uggúa filing toiyar gorér, filing nelai dibo. Íbar boikot goríbolla bóliyore tuñí uggúa bídiyo bano. Ei báiwalla bicí bicí cúkuriya, íbaye Islamor sombonde eilla báfe de yían, nizor koumolla eilla báfe de yían. Mogor ére foijjonto bout zone nizor filingore promot goríbolla buli, amodoni goríbolla buli musolmanor uldha hotá yus gorer. Iben Kuranor ayotore foijjonto uldha fuldha goríyore daháito sar. Zobanar rosor motafek añára yián buzít faridde, añára yián dekídde. Ói, kissú manúic kintu maiyafuaindor duk cúk nobuzé. Maiyafuaindore niróc banai rakíto sar. Maiyafuaindor hók maiyafuaindore noder. Éilla hodin táit fare. Mogor yíanor mani éilla noó de Islame yé cikká diyé de. Islame éilla honóddin nohó. Hár musolman honó éilla noó. Éilla manúic kissú kissú táit fare, zeén niki duniyair mazé boóut dhoilla manúic asé. Kissú hóraf, kissú bála, kissú elómdar, kissú jahil. Toi ér bútore éilla maincór zoriya zodi éilla filing ókkolóre promot gorédde óile fottí koumor uore forer. Filing ibár dairektaror nam óilde Kamal Chandra. Itaráttu ar amodonir rasta nái. Ze ekkán amodonir rasta ódde ki musolmanor uldha hotá hoówa, Islamor uldha hotá hoówa. Musolmanor boóut uldha hotá ókkol yus goijjé. Viewers, e video onora cúruttu lóti last foijjonto saibá buli acá gorí. Assalamu alaikum.